Minu tähelepanekud on need, et Lapimaa on kõige loogilisem maailmas. Tõsi ka, mis mõttes? No, ta on lihtsalt loogiline. Kui sa vaatad peisaaži, siis sa näed ise ka. On mägi ja seal kõrval on org. Ei ole ainult mägi. Ei ole ainult selline tühi maa. On mägi ja org on kõrval. Ja Lapi loogilisuse kõige loogilisem väljendus on põder. Põhjapõder? See Kuidas? Lapi põhjapõder on tegelikult kõige loogilisem loom. Maailma kõige loogilisem loom. Kuidas? Väga lihtsalt vaatame nüüd põtsra. Tal on 4 jalga. Ja nad on asetatud nii kavalalt põdrale alla, et põder püsib väga kindlalt loodis maa suhtes. Ta ei kuku, võtke üks kõik suvaline pimesi, võtke üks jalg ära. Ta vajub viltu, ta ei ole enam loodis, ta on nii. Järelikult see on loogika, suur loogika, millega see loom, keda nimetatakse põhjapõdraks, on pandud siia ilma elama. Või võtame põhjapõdra pea, ta ei ole kuskil suvalises kohas kõhu all, selja peal või varvaste vahel. Ta on ühes keha otsas. Ja teises keha otsas, et anda tasakaalu, balanssi, on pandud saba. Ühes on pea, ok teises on saba. Nüüd tuleb üks ebaloogilisus sisse, mis tagantjärgi, kui sa hästi mõtlema hakkad, on väga loogiline. Nimelt, ebaloogilised on põhjapõdra loogilises peas sarved. Kuidas ole? Nad kasvavad ju ebaloogiliselt nii, kuidas, ütleme nii, Jumal juhatab. A seal ongi see loogika, et tuua tasakaalu sisse. On viidud mingis kohas ta tasakaalus välja, et rohkem tuleks tasakaal esile. Kas ma saan õieti aru? Mul oli keeruline mõttekäik, ma loodan, et see jõudis sinu kohale.